Pärnu peatreener Igor Prins. Pärnu Jotka peatreener siis. Mitte kogu linna peatreener veel. Aga Igor, oli näha, et see mäng tähendas sulle täna väga palju, eriti see reaktsioon pärast lõpuvilet, et lasid ikkagi looma välja. No, ta oli keeruline, aga meil on teist mängu järjest, ütleme, aga me Tartus olime ka suhtes sellise surve all ja suutsime seal ikkagi seal alguses kaks kiiret väravat ära ja Tartu U21 domineeris ja täna oli täpselt sama, et ega me siit pressingualt eriti välja ei tulnud, et ega ongi, no, arvestades seda mängude niiku tihedus praegu, mis meil augustis tuleb, et siin ongi vist ainult mängud ja puhkus, et aga noh, tegelikult oli noh, sellist kannatamist oli 90 minti, et kui me ütleme seal okei, esimesed 2 minutit, aga ülenud oli ikkagi oli Velkol noh, tublid, et see surve ja see pressing, kuidas nad tegid, aga nad mängida ei lasknud, et oli noh, sellepärast oligi see lõpureaktsioon selline, et ega oli jah, siin 90 minti oli sellist noh, kogu aeg ootad, mis juhtub, on, et palju praaki, et rünnakud lõpuosas eksis väga palju, et palju me sinna värava juurde üldse saime, et raske mängi. See natuke treeneri võit oli ka, tõid Ekketormist pihka sisse, tuli tegi kohe teravust äärel ja värava sööt. Ekke tubli jah, et noor poiss nüüd on see aasta siin mänguaega saanud ja ma loodan väga jah, et sellest kutist nagu midagi tuleb. Jah, värsked jalad on, aga jah, vahetust ei ka siin vaatad, kes siin võiks nagu juurde panna ja Ekke teesti tuli ja tegi ära selle. Mis see Pärnu eesmärk võiks olla sel aastal esiliigas? Ma saan aru, et nüüd olete juba neljandaks tõusite vist tänase võiduga, väga tihe on seal tabelis keskel. Ta on tihe, no, et ega seal on vist, ma arvan, seal 5-6 sats on vist mingi 3-4 punkti sees. Et noh, enne hooaega ma ütlesin, et ega noh, eelmine aasta me väänlesime seal kuskil üleminekumängudel on, et noh, ütlesin, et võib-olla see aasta, kus me suudaks selline keskmik olla tugev, et ei peaks mõtlema selle nii-öelda tagumise tsooni peale seal, et neid üleminekumänge mängida, et noh, vaatame, kus siin läheb. Selge, aitäh sulle, Igor, ja jõudu edu! Aitäh!